Maleh sumbayang tu. Ah, yo, dicari. Itu modelnyo riya ko, mancari urang banyak, nampak di urang ne. Sadakah, sadakah tu lah. Bagindo Barengge, 40.000. Ha. 40 bara tu, caliak mu puluah tu. Ha, nyo dah nyo basorak ne. Sabananyo disorak tu sadakah rancak bae, duo kali lipek pek pahalo eh. Bara duo kali lipek engko. Contoh, Muhammad Arif, Tuanku Mursati, sadakah 100.000. Tadanga di Ungku Katik, kakak, mamak ambo tu, sadangkan tuanku je, tuanku nan ngenek pado ambo tu, 100 sadakah eh. Ah, ditiru dek Ungku Katik 100 lo misalnyo. Pek lo pahalo dek ambo saparo. Karano amal baiak ambo ditiru urang, di nan basadakah basorak tu tujuannyo dek ditiru urang, bukan supayo dipuji urang, salah beko tu. Kan ado urang, "Ah, tu di kampuang tu riya. Cari sadakah basosorakan." Sabuik je lah waang sampilik, aman wak deh. Nyo sana sampilik ko, Pak. Kuinyo urang 50 nyo, itu 10 je. Ah, sabuik je lah amba Allah, ci malu Tuhan je. Amba Allah mu ibu je. Santiang lo urang pado amba Allah kiro. Si anu tu ndak amba Allah kiro, 50 waang amba Allah mu ibu tu lah urang. Jadi, Bapak Ibu, disorakan tu tujuannyo supayo ditiru urang. Nah, tu tujuannyo. Bukan dipuji urang, dipuji urang badoso riya hukum lai. Ado sumbayang riya, puaso riya, zakat riya. Jan sabaleh gitu, balapau. Ndak masiak bibia lai padang. Iyo, dek a jo. Dek ka puaso dang ko. Urang batanyo indak apo tidok, ah, bakusuak-kusuak bibia deh. Ndak sabuik deh. Tu urang nak batanyo tu nyo mananyo lai. Ndak masiak bibia deh, barang nyo sabuik dang apo. Iyo, dek a jo. Urang ka puaso. Kadang kami ko puaso sunaik, ndak bulan puaso ko doh. Bulan puaso ndak paralu doh sabuik urang doh, tahu je. Anak kami ko. Ha, kabatulan urang ni kasan bagalek siko. Ah, nyo capek pi bagalek tu deh. Nyo puaso ko, nyo tagal. Makan lah ni, ndak awak puaso. Nyo duduak nan tu. Tibo urang tu makan urang, nah, nah, sasamo makan. Ndak awak puaso. Liak do juo urang mambuek makan laki sanjo. Ah, nyo sabuik nyo puaso. Tu nan riya namo e. Ande. Iyo, ndak buliah, tapi nyo kato kajo mah. Tibo lo rombongan bako, ko lah ni sasamo makan. Indak, mandi urang awak puaso. La ilaha illallah. Ah, samaah, Bapak Ibu, mampadang aki, sip, kito mah kenek badu. Riya, samaah. Kalau samaah, tadanga di urang ne. Disabuik ka urang model tadi. Kisah itu kenek badu riya samaah. Asaik, asaik ko paling babayo ne. Asaik ko, Bapak Ibu, urang cilako. Urang cilako ko ndeh mancaliak urang elok ati sakik. Bakonciang awak jo laki wak ni pakai gincu taba nyo paling, ndak sia urang nan balaki yo muh, eh. Dek urang balaki lo urang pi ndak takah tuna doh. Tu apo urusan awak den jo laki den? Bini den. Tu manga awak nan iko nan ibo. Bah, ndak sia urang nan manggak ngeke tu. Pi ati tu busuak, ati tu dangki, ati tu jahat. Urang kalau jahat ko, Bapak Ibu, iduik e susah. Bara jo banyak pitih e, tapi nyo ati e jahek, susah iduik e neh. Bia bansaik pakiah model ambo ko neh. Ambo yo, tabak lo tu, talah jadi pakiah model tu. Ambo sajak jadi pakiah yo sampai kini kan jadi pakiah nyo. Pi urang dek anu baungku ge ka ambo tu, ambo temo e nyo. Tuanku Muhammad Arif jadi, Tuanku Bandaro Sati oke. Yuang jadi juo, Muhammad Arif je jadi juo. Nah, indak buliah supiak cie, cek buya tu. Iyo, wakatu buya angku panjang dulu baru main kaji juo tu je. Wak buya angku baru main tagak. Ah, kalau basupiak, ah, yo ndak buliah kek ko doh, kato. Tu sagagah ko den ka basupiak. Ni mah kau piak-piak baa caro, eh. Mangenek je siko je mo, ha. Iko gadang siko ndak baa basupiak. Api basibuyuang tando ambo laki-laki mah. Oh, batuangku, ah, manghormati guru ambo mah, kano diagiah gala tuangku. Jadilah. Ah, ko Bapak Ibu yo, mancaliak urang berhasil, ati e ndak amuah elok datang ko. Man kana fi qalbihi, barang siapo ado di ati semiskal zarrah, zarrah ko bijo sawi, sagadang bijo sawi minal kibrin, daripado dangki, daripado sombong, daripado takabua, ado sagadang bijo bayam di ati e, haram jasad e masuak sarugo, Bapak Ibu. Cek awak murah masuak sarugo. Sumbayang je indak doh jo ka masuak sarugo lo rencana e. Alu urang. Sarugo a namo e. Apo jo, Diak? Oh, ado sanak nan ye. Ah, ko yo padiah lo adiak nan surang ngompak. Ba ko masuak sarugo lo, awak ado urang dalam. Ado urang sanak dalam sarugo tu. Nyo ka jadi polisi, kiro kawan ado polisi canai ye. Tidak semudah itu, Bapak Ibu. Oh, mantang-mantang. Oh, ado sanak lah baik ko. Kecek lah ka masuak sarugo lah samo lah baik.